Bwchamari Thwikha na kan sajak naga jibi sopai de bo lama kisa kok saka baba an Thwikha ni de anga pumuk te lai thangka nang masaka kai oro phai bo Thwikha apur ka bin ke sa sumna bagi khulong lai tong la chingla ta baba an Thwikha khani de ni as khaisa bara saiba la ni ka no bin langna tong thano kok bod do mokol aru khai angนี่ก็บอร์หายตรงค่ะก็บอมันขยะหายตรงค่ะแต่กามีมีปฏิมุติหนึ่งตั้งมาใช้มังสุดอาบุคคลมุติเชอันนี้Bwsajwkดิลิบารีบุกมุยนาหนาทั้งตานี้การิใบทุนตาเยอะลังทั้งค่ะก็อาบโนอังบโนถงก็ซาสิสาหกะตาคุยดีผู้นิสัยค่ะang logo si Baba kay apol kay buwan sa haro nung tini patani kaya si kanya ko bula kaya ang kanglia ni sawoy bono aw ni kay da kontoni sidi hini ang api bono saho kata kay tang saka kay tubo buko mo pulang mangla kamu ang Bwsajwk liya to bonok ni putuya ni si saharo Mana engkau sajak Okora tam sakamun an Bwsajwk Okora delivery buku muna hariyo engkai buma bo thangja abuma segang se phai sopai aru khai ang ni ko bor hai tong kha ko bo man khaya hai tong kha ngate gari be thun tai ri bon tai sa gari phirogoi khik lai an Bwsano bukur kubri kelang mai kata te an Bwchamari ke bokrok gerika khakla phatika abono kisa phunuk de hima phunuk ya borong bo nini Bwsano se nung tara tari tulang de jibi wa hinsa Bwchamari Thwikha na kan sajak naga jibi sopai de bo lama kisa kok saka baba an Thwikha ni de anga pumuk te lai thangka nang masaka kai oro phai bo Thwikha apur ka bin ke sa sumna bagi khulong lai tong la chingla ta baba an Thwikha khani de ni as khaisa bara saiba la ni ka no bin langna tong thano kok bod do mokol phusai thangka bo jora o thya borok sai abo jora khang na sak sasumna la ko ta baji tong hon sin accident nang man gari tai kalangjak mani gari rok sa bo abro rok sai de maya oi mama tabu nai ang tabu tam nai gas nai ka gas le rom manya kona tak phana ablang asuk sasumai ang to gas hina musung ta kai norok ni para boro an para khamai de kereng abo biar ko kolai school bo abo biang sai jo tulasi ko yang te bo kham awase o Shantinagar pu ni sa no mo u ko bilu kai Bwchamari ni mung khai ang bin khang tham bu mung chima yang to ka na ni chama jing sung ne Bwchamari Okora thainai ni mung se osit rotis na ten mas bong para ka boro iko abo tam para thajak sido girja gana bong para Bwchamari phasimada Bwchamari ni muti ko thango iko bel phang asuja sorok thangi khama to kanya nang ka da inta buri ni ko phasina an tong chang abu kun ko chama sumo suyan asukan bukhang ko thang order gel ma hai no je katara je thija khine ke bo phun khamani sob phun aba aron doctor ron khai ro bo apro kok sai mang khu pu gai ni ban muta mo gai sudir para khai boro main be keran an mung khai ko bilu ni sahoro bilu saje bilu accident ge ayang naro thang to tara tari phadi hi sau gabin kok bai basu phacha phai malia ari je bat ko kala phaja am musuk chewoi nogo phajrop se ko dai na sajak Okora sak ko bulung langke bole tak bo jagawo
O Bwchamari hospital. Bwchamari hospital. Bo sakku belum tabu boleh pada baka. Baka. Bwrwi. Ini horo. Ini hotang layo. Tercelada Achaikha Bwrwi. Bwrwi Achaikha. Singkai ani Bwchamari. Bobin tenya tongla Thwikha. An Bwsajwk tenya no Thwikha. Abo Bhagwan si sai man che ta ang bo bipot kai tongkha. Nara abo kisah bisa ro. Asingan kang tin kok sai ma le bokrom hin phang kang ta cha chi ger kang.